Hürmetli televizyon karavasalar, aumağın hürmetli konaktar. Efirda altın tirme tapşırı. Hemen Nakim Nurgalin başlayım. Rami Galip ismindeki birinci Başkurt Gimnaziyasına 75 yıl. Bugün bizde konakta türlü yılda tamamlausılar hem bugünkü günde okusular hem okutulsular. Yakından tanışıp gideyik. Оң яқтан башлап кетейік, яшіректерден. Біздің командабыз. Рәми варифтары. Біздің девиз. Жүрегінде халқы болмағандың, кіші болырғала хақы жоқ. Алқышлап кетейік бұндай девизді. Мен Ишимғужина Гүлназ Рәмил қызы. Бүрген районының Ифке Мұнасип ауылынан. Рауым Қарағай Қыпсақ, Қошым Шоңқар, Ағасым Мышар, Тамғам Хәнәк, һәм Ораным Уран. Мен 10-сы В классында оқимын. Рәмил қадақар рахмет деген білізігі. Халмағығыз, менің исемім Күмішбаев Рүстем Райман ұлы, Бүрген районынан, Яңы Мұнасип ауылынан, Рәми Ғарипов гимназиясында математика фәннен оқытам. Рауым Қара Қыпсақ, Қошым Қарсыға, Ағасым Қарағай, Ораным Тәңірі, Батырым Бапсақ бей. Ой, афаринар, қара деп олар. Рахмет деген білізігі. Мен Дәулетбекова Кайбышева Альбина Хәсән қызы 1995 елдан берле гимназияла башкорт теле һәм әдәбиятын укытам. Уйдымышы гимназияла 3 ел укыным. Минең ырыуым үсәргән, кошыбыз Торна, агасыбыз Миләш, ораныбыз Тукхаба. Тукхаба дигәндәр алышка ташланганда. Рахмет афарин. Егет кешегә худ. Мен Исхак Файдар, Учалы қалағынан, ырыуым Бірген, ағасым Имен, қошым Төйлеген, ораным Ақтуған. Әбізден афарин һәм алқыштар. Рахмет. Бұна көрәген мағайдар түзмей ұлттарлар. Бедгәдәлі худ етікнәлі біз әзір мұна көрәтәбі дештәрге несі қайтырға деп. Рахмет деген. Интернатты 1970 жылда бүттім. Сығышым менен Белорет районынан, Қатай ырыуынан. Бүтін ғұмырым түәтеге керек башқұрт бейі сәңгатына бағышланған. Файзек Аскаров семендегі Дәулет халық бейдер ансамблінде ижады тұрмышым шында өтті. Башқұртстанның халық артисті Салауат Юлаев исеміндегі дәулет премия лауреаты, билдәлі легендар бейусі һәм балетмейстер Рифғабидов. Алқышлаймыз. Рахмат Рифағай, худ елге. Аумағағыз, мен Ишимғұлова Шарафуддинова Менегөл Теміряр қызы. Әлшей районы Қыпсақ ауылында туғанмын. Мен ырыуынан Ошы гимназияны 1970 елда тамамланым. Һәм һоңғы 20 елда, 97 елдан алып, 2017 елға текрем ошы гимназияла эшләп, бүгін хақлы ялдамын. Афарин. Дур рахмет. Рахмет деген. Мен Мигранов Марс Шарифуллаулы, Белорет районы Зияк ауылынан 1921 елда тамамланым гимназияны. Ырыуым бойынша Қатай, ағасым Арташ, Қош Қода. Айыз әлінгі уақытта Өфі Дәулет авиация техник университетінде эшләп, профессор, доктор наук, кафедра мүдірі. Рахмет. 1965 жылда тамамладым гимназияны, интернатта. Урал политехник институтын бүттім. Һәм түрлі эшләрдә эшләдем. Иң ұзақ эшләвем 26 ел банк фирмаһы оештырып, аның директоры булдым мына. Ырыуым Табын. Табын. Рахмет. Біздің команданың исімі бірінші. Біздің девиз бірдәмлікті күш. Ой, афарин тибәк. Рәми варифтары һәм бірінші тип атарбыз ойын барышында шылай бет. Ат шап болды. Ризабыз. Олай бұлғас егіттер қыздар ойынға елғас ойынды башылайық. Бірінші ғыра ұшыла иқтибарымнан тыңлайбыз. Тәуге ұсырда мәктәп бинаһы қайы урамда орынлашқан. Ике командалы басты һәм Лисапельная урамында, 34-сі йортта. Исәнсі йорт? 34-сі. 5-сі китапхананың бинасында. Хедгадыр тәнкі? Алқышланы дөмет. Мектеп матыр өтіп өйттілер. Әйкін сора ұшылай. Мәктәп интернатының тәуге директоры енді кемінде ол бастылар. Султанов. Әйсіме? Сәхри Султанов. Бір тәнкі алқышлайбыз.
Келе ошылай, қыздар егіттер. 1949 елда мәктәп нендей бинаға көсәділі. Екі командалар бірге бастылар. Әйді бірге айтырды қойығы. Красин урма. Сән санлы юрт? Түсінсі. Ханлы. Юрт екі командаға бірәк тәнкі афариндар. Келе ошылай аңғырайым. 1940 1956 елдарда мәктәп директоры болып эшләгән қаттың қыз инде ол. Сажида Зайлалова диләрдә берәр тәнкә ике команда кала. Алкышлайбыз. Сажида Зайлалова. 56 ел мәктәп интернатта эшләгән башкорт теле укытучысы, Башкортстанның атказанган укытучысы Сажида Хәмәтяр кызы Зайлалова. Күренекле методист. Башкорт теле буенча дәреслектәр авторы Рәми Гариповның укытучысы кем инде ул? Мәрьям Гималова. Ике командалар бер юл әйттеләр. Мәрьям Гималова динеләр һәм зың. Әбет алкышлайбыз. Башкортстанның һәм Рәсәй мәктәпләренең атказанган укытучысы, педагогия фәннәре кандидаты, галим методист, Ушинский медалы кавалеры Мәрьям Гималова. Шулаймы? Әкиләһе хоррау буна ушулай. Одан гына хоррау. Хугыштан хуңгы елдарда алыс көньяк райондардан балалар ие өсен командировкаға ебәрілген башлангыз класстар укытучысының исем шәрифен әйтеп китәгез без бик ташаттылар. Ике командалы бастылар. Һездән Халима Курбанаева. Әлбиттә берәр тәнкә Халима Курбанаева шулысында мәктәпкә 300 яңы укучы килә һуңнан Ленин ордены менән наградлана дигән. Алкыслайбыз. Афарин. Язучы, тәрҗемәсе, Кытай город повесінің авторы, 1971 елғы сағарылыш укучысы кем ул? Гафури районы егете Әмир Әминев. Әмир Әминев Тенериф агай һәм дә яшь егеттәр, яшь кызлар берәр тәнкә апайндар. Әмир Әминев булды. Мәктәп интернатта Курай түңгәрәгә алып барып, йөдәрләгән Курайсы тәрбияләгән майыр Курайсының исем шәрифен әйтә бит бергә башлар. Әдһәм Искужин Баймак районыннан берәр тәнкә. Ой, кызыгыз һәдә, кызыгыз. Кит, буны хәзер кайтып кына туктатып алырга мин аптырайым. Хәзерге осырда сыккан интернаттың пар қанаттың газетін ең башта Рәми Гарипов сығара. Ол ұсырда қолязма журналистик аталған. Сигнал. Дұрыс. Екі командала сигнал деп бір тауыштан жауап берділер. Сигнал. Мұна біткіде. Бұны біләгіз мекен. Гарипов оқударын есенселдан үткәрелі башлай. 2002 елда. 2002-сі. Әйден мен ұшайтам, хорау берем де, шоңай ақсағамды оға тәкән. Алқышландық ма бәд? Алқышлайбыз. Әбіна бұл хорауды. Қарауын хорау, фольклористрада түркімінің етәксігі. 1995 елғы сығарлы жұқысы ол. Махмуд Надыршин. Башқұрстанның атқайданған артисі Махмуд Надыршин. Мына қара, бүгін осы ойын болмаға мен Махмуд Надыршиндің білмәстейінім әлі. Мен осыға текілім ұшалла танамлаға тебірейінім. Бақ дейін олда біздің интернаттың... Қоғамда оқ ансамбльда ойнап ерген. Шунда оқма. Демек, ол вақытта оқ көңілді дәрт, ер, мұң, ұлған. Дәртлігет бұлған. Шул вақытта. Дөріс, мәктәп интернатында 31 ел биология фәнінен оқушыларға білім берген қызмет ветераны. Рәсәй Мәғариф министрінің почет грамотасынан бөлектенген оқытушы кем ол? Алмақай Сәлман қызы қол дәулетова бірәр тәнкә апариндар. Келер ауышлайын ғырай. Башқұрстанның атқаданған архитекторы, Салават Юлаев премия лауреаты, Ләлә Тюльпан мәсетінің проект авторы ол... Дәулетшин. Дәулетшин. Вакил. 1967 елғы сығарылыш оқысы Вакил. Дәулетшин. Афарин. Қара, нендей шәхістер сыққын. Шылай. Ой, әлі бұл бір тамсы ғына. Келесекте көп мысаға саға. Әлі, мұна ұлтыралар. Мұна ешіктер ұлтыралар. Мұна бейт, мұна ұлта бір еш. Рәми Гарипов
Рәшит Нигъмәти, Мустай Кәрим исемендәге кабинет музейлары кайһы директор тәкъдиме менән оештырыла. Валиев Ильяс Иштуган улы. Вәлиев. Алиев Ильяс Иштуганович. Рәхмәт. Мәсәтле районы егете, педагогия фәннәре докторы, СССР мәктәпләренең мәгариф алдынгы, Степан Злобин премия лауреаты, 300 гыйльми хезмәттәр авторы Ильяс Иштуган улы Вәлиев оештырган. Афарин. Киләһе һорау. Башкортстанның атказанган төзүчесе, газ сәнәгатенең почетлы хезмәткәре, бокс буенча СССРның спорт мастер, икътисад фәннәре кандидаты кем инде ул? Сәнис Исхаков. Сәнис Исхаков. Анагым Нургалиндан берәр тәңкә алкышлайбыз. Һорау ошолай яңгырай. Егетләр, кызлар, игътибар белән тыңлайбыз. Мәктәп-интернаттың сыгарлыш укучыларын, республика газет журналдарын итәкләгән мөхәррирләрне ханап китәйгәлеп берәү. Рәшидә Мәһәдиева, Ватандаш журналы. Яшьлек гәзите Артур Дәүләтбәков. Дәүләт Бәкәвгә сәйтләгән. Рамил Янбәков. Мөнир Кунафин. Мөнир Кунафин. Яншишмә Мирсәет Юнысов. Афариндар, төптә дөрес булды, төптә тугры булды. Берәр тәңкә. Күрдегезме нисек булды? Аптыраныгыз мәдрәк. Шулай итеп, хөрмәтле кунактар, беренче туры шулай итеп үттеләр китте, менә һитмәй дә калдык. Әйдә алкышлар, улай ятта. Минең иң яраткан шөгыль ул да була тәңкә ханау. Ханайбыз тәңкә. Башлайык без Рәми варифтарынан. 1, 2, 3 тәңкә. Ай, тагын бар икән. 4, 15 тәңкә. Карагыз әле. Ой, бына бит. Һәм карайбыз. Беренчеләр. 15. Берәү, икәү, өсәү, 15 тәңкә. Күрәңме? Исек ханай инде. Рәми гарифтар шулай ханай. Әйдә, хөрмәтле кунактар, йылгас һөйләшеп тә китәйек. Һүз һеҙгә. Беҙҙең Рәми Ғарипов исемендәге беренсе Башҡорт Республика гимназия-интернаты 1944 йылда 200 балаға, башҡорт балаһына иҫәпләнгән мәктәп-интернат булараҡ асыла. Төрлө йылдарҙа исеме үҙгәрелеп тора. Шунан һуң хәҙер инде Рәми Ғарипов исемендәге мәктәп гимназия-интернат булып киттек. Быйылғы йылда беҙҙең уҡыу йортобоҙға 75 йыл. Уға арнап төрлө саралар үткәрҙек, класс сәғәттәре, билдәле шәхестәр менән осрашыуҙар үткәрҙек, ветерандар менән ағас ултырттык, бик күп эштәр эшләнелде. Үҙебеҙҙең традицияларыбыҙға тап төшөрмәйенсә, уҡыусыларыбыҙҙы милли рухта, халҡыбыҙға, тарихыбыҙға, мәҙәниәтебеҙгә хөрмәт менән тәрбиәләргә тырышабыҙ. Рәхмәт. Әйдә, бына йәш ҡыҙыҡайға һорау бирергә килә. Бына нишләп Рәми Ғарипов гимназияны һайларға булдығыҙ? Башҡа мәктәптәр ҙә бар бит, башҡа көслө лицейҙар ҙа бармы? Бәләкәй саҡтан мине ошо гимназияға уҡырға бараһың тип үҫтерҙеләр, беренсенән. Шулай тип. Һәм ул минең үҙемдең хыялымда инде, бында минең төрлө туғандарым уҡыны, бөтөн ағайҙарым, апайҙарым ошо гимназияла уҡынылар. Һәм ысынлап та ошо гимназия тураһында уҡығас, бында килергә хыял килеп сыҡты инде һәм экзамендарҙы бирҙем. Һәм Аллаға шөкөр уҡып йөрөйөм. Бында ысынлап та төплө белем бирәләр һәм беҙҙе рухи яҡтан да тәрбиәләйҙәр шул оҡшай. Шуға ла мин бында килдем инде. Афарин, ҙур рәхмәт. Бына егет кешегә лә шундай һорауҙы бирергә килә. Һеҙ лә тыңларға килә, ишетергә килә. Мин 6-нчы классҡа тиклем гимназия тураһында белмәгәйнем. Атайым менән әсәйем мине әйҙә һин поступать итеп ҡара тип әйткәйнеләр миңә. Уҡырға киреп ҡараным һәм имтихан бирҙем инде һәм хәҙер дә уҡып йөрөйөм 10-нчы класста. Захир Исмаһилов исемендәге сәнғәт институтына барырға уйлайым. Афарин, уңыштар, ак юлдар һиңә. Әйдә бит математика уҡытыусында тыңлап китәйек. Башҡорт дәүләт университетында математика факультетында уҡып үткәс, ошо Рәми Ғарипов гимназияһына математика уҡытыусыһы булып эшкә саҡырҙылар. Эшкә килгәнгә бер дә үкенмәйем, сөнки бында бик һәйбәт коллектив, бик йылы ҡаршы алдылар, күп нәмәне өйрәттеләр. Һәм миңә ныҡ оҡшаны гимназия ул балалар. Сөнки бындағы балаларҙың күҙҙәрендә ут янып тора, улар уҡырға тырышып, белем алырға тырышып торалар. Шуға миңә бик оҡшай унда эшләү. Нишләп балағыҙҙы шунда алып бармайһығыҙ? Юҡ, унда инеп булмай. Унда институттан да ҡыйыныраҡ инеү тиҙәр. Бына шул ысынмы, әллә был миф ҡына? Юҡ, беҙҙә яңы йылдан һуң ҡышҡы каникулдарҙа беренсе дистанцион олимпиада башлана, беренсе. Онда математика фәненән һәм башҡорт теле, урыс телдәренән дистанцион олимпиада үтәләр. Шунда үткән балаларға яҙғы каникулда уларға саҡырыу ҡағыҙҙары килә.
Улар язгы каникулда безгә килеп укыйлар, гимназияман танышалар һәм шул вакытта имтихандар тапшырып, шул имтихандар һөҗүмтәһе менән безнең гимназия укырга инәләр. Әгәр дә язгылык кирә алмаган балалар, улар яйге каникул башында безнең гимназия тагын районнарга сыгып, һәм унда имтихандар үткәреп, безнең гимназия балалар алалар. Ә бына спорт буенча нидә уңыштарыңга вакытта идегез? Чөнки көрәштә бик көчле дип ишеткәйнем, бокста бик көчле генә ине заманда. Менә хәзер ул түгәрәктәр эшләйме? Эшләй, түңәрәктәр бик күп. Әлбәттә, балаларда спорт ягынан, физик яктан сыныктыру өчен дә, шулай ук рухи яктан сыныктыру өчен. Әйтеп киттегез бит инде бейеү, хор ансамбле Мәскәүдәргә барып, урын яулап кайттылар. Тагыла, Курай түңәрәге, Аккавырһын, иҗади түңәрәк безнең шулай ук эшләй. Театр түңәрәге бар, драма исемле түңәрәгебез бар. Спорт ягынан әйткәндә инде кала кимәлендәме, республика кимәлендәме безнең укучыларыбыз һанатмай, волейбол, баскетбол, шулай ук еңел атлетика буенча 9 майда үткәрелгән марафонда һәр вакыт тиярлек без беренче урын алабыз. Афарин, КВН. Хәзер командага бар түгелме әле ул? Барый. Ничек атала әле ул? Беренче формат. Безгә килгән конактар үзләре менән күстәгә салып килделәр. Рәми варислары буларак, Рәми Гариповтың шигырын һөйләп ишетергә теләйбез. Әбәт тыңлайбыз. Туган тел. Мин халкымдың сәскә күңеленән бал кортындай ын яямын. Яямында янлы ынйылардан хуш есле бер кәрәф коямын. Шугала мин беләм тел кадерен. Бер телдән дә телем кәм түгел. Көчле лә ул, бай да, ягымлы ла. Кәм күрер тик уны, кәм күңел. Халкым теле миңа хаклык теле. Унан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә, телен һөймәс. Иле юктың гына, теле юк. Әсәм теле миңа сәсән теле. Унан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың кеше булырга хакы юк. Безнең гимназиянан тагыла бер бүләк. Ул Әдһәм Искужин исемендәге Курайсылар ансамбленең сыгышы. Етәкчесе Васил Баймырдин. Тыңлайбыз, рәхим итегез, егетләр, рәхим итегез. Рәхмәт егетләр. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунаклар, шуның менән безнең беренче тур адагына итте. Безнең менән калыгыз алда. Икенче тур тагы да кызыграк булачак. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхней одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Lifestyle Center. Башкорт энциклопедияһы гыйльми нәшрияты Башкорт энциклопедияһының 7 томлыгын русса, башкортса һүзлектәр һәм башка популяр гыйльми басмаларда һатуда тәкъдим итә.
Өлкән әдиптәр һәм әдәбиятка яңа аяк батучылар игътибарына. Нәшрият тиз арала ижадыгыз тупланган, һез теләгән форматтагы китапты бастырырга ярдәм итер. Белешмә өчен телефон 251-02-27. Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунактар, икенче тур. Беренче тур кем сосорак дип атала, икенче тур кем башлырак дип атала. Yola буенча ундан башлайык. Без әдәбиятта һәле. Әдәбият. Аңлавымса өстәнкә бит инде бит. Ике тәнкә белән бысранып тору юк бүген. Өстәнкә аңлавыгызда интернет хакында буласа караудар бүген. Бүген бөтә караударда шул хакта. Интернатым туган йортым минең. Өйрәндек без һиндә тормышка. Йөрәгебез шуга кайнар хискә, кайнар тойгыларга тулышкан. Ошо шигырь юлларының авторы кем? Рамил Янбәк, Рәис Түләк, Рәшит Назаров, Рәми Гарипов. Рамил Янбәк. Рамил Янбәк һәм өстәнкә. Алкышлаймы? Яшьтәрдә. Рамил Янбәк, аем. Ул да һеҙҙең сығарылышы. Гимназия ҡусы. Әйҙәгеҙ, һайлайбыҙ. Мәҙәниәт тә бар. О-хо-хо-хо. Мәҙәниәт. Рифағай баяғы мине ҡолаҡҡа шыбырлап китте. Тик өстәнкәлек буласаҡ тине. Рәми Ғарипов Бюсер 3-нче йылда эшләне һәм уның авторы кем? Оны инде варианттар Николай Калинушкин, Тамара Нечаева, Мәүлит Байыҡ Хәлилов, Өлфәт Ҡобағышев. 15 секунд ваҡыт бирелә һеҙгә. Нисәнсе йыл, давай. 97-нче йыл Калинушкин. Һәм дә дөрөҫ. Өстәнкә һеҙҙеке. Һайлайбыҙ. Тәбиғәт өстәнкә һорауышлы яңғырай. Етмәй миңә бында умырзая сәскәһенең хуш еҫе. Рәми Ғарипов ялан сәскәләр шиғырында тағыла ниндәй сәскәне һағына, нимәнең еҫе етмәй икән. Еләк сәскәһе, мәк сәскәһе, аҡ сәскә. Мәтруш сәскәһе. Дөрөҫ, мәтруш сәскәһе. Етмәй миңә бында умырзая. Мәтруш сәскәһенең хуш еҫе өстәнкә һеҙҙеке һәм дә алҡышлайбыҙ. Һайлайбыҙ. Рифағайҙарҙың команда һайлай, ниндәй теманы алабыҙ? Фән. Фән. Өстәнкә тимәк ошолай. Матур ғына һорау. Мәктәп интернатының тәүге сығарылыш уҡыусыһы, 50 йыл тарих, Тел һәм әдәбиәт институтында ғилми хеҙмәткәр, Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең атҡаҙанған фән эшмәкәре, Почет ордены кавалеры, СССР-ҙың һәм БССР-ҙың Яҙыусылар союзы ағзаһы, күренекле яҙыусы, тарихсы, Үс телдә сыҡҡан ватандаш журналын ойоштороусы профессор, академик, башҡорт әҙәбиәт дәреслектәренең авторы, Рәми Ғарипов премияһы, Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премиялы лауреаты кем ул? Варианттар Роберт Баимов, Ғайса Хөсәйенов, Зиннур Урақсин, Мирас Иҙелбаев һәм һеҙҙең яуап. Ғайса Хөсәйенов. Ғайса Хөсәйенов. Ғайса Батыр Гәрәй улы Хөсәйенов. Афарин. Һайлайбыҙ? Спорт. Спорт. Нисә тәңкә? Өс. Халыҡ-ара класслы спорт мастерҙары, 200-ләп беренсе разрядлы спортсы әҙерләгән легендар физкультура уҡытыусыһы Гадинан Ғайсин, Фәйзулла Абдрафиҡов, Рәүф Кәримов, Расил Күсәков. Ҡайын алабыҙ? Әлбиттә Рәүф Кәримов. Рәүф Кәримов. Иглин районы егете, ҡаһарман уҡытыусы, легендар шәхес, Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең мәктәптәренең атҡаҙанған уҡытыусыһы Рәүф Ғәзиз улы Кәримов 35 йыл мәктәп интернатта эшләй. Шулаймы? Алҡышлап китәйек. Афарин, афарин. Һайлайбыҙ? Тарих. Тарих өстәнкә. Эй матур ғына, еңел генә һорау инде был һорауҙы беҙ. Сәтләүек кеүек. Нисәнсе йылда беренсе интернат мәктәп Башҡорт Республика гимназия интернаты тип үҙгәртелә варианттар 1991, 1995, 2001, 2010. Беренсе яуап. Беренсе яуап 1991. Ҡаты булды бит алыш. Алыш ҡаты булды. Яштар нисә уйлайһығыҙ? Ҡаты булдымы алыш? Әммә ләкин ике командала үҙегеҙ күрәһегеҙ, шатырҙап торалар, шартлап торалар.
Мына хәзер тәнке ханайбы. Яраткан шөгыль битенде минең. Нисәүтә бүләгә, хана барманыгыз моны математика. Дәрәү. Монда математика укытасы утыра. Икәү. 3әү, 4әү, 5әү, 6әү, 7әү, 25, 26. 27 тәнке. Атлышларыгыз, булай булгас әлбәттә, кафе, ресторан. Хәзер 27. Рифага авыр булып куйды. Нисек кенә Нәгым Костаның көсе йетер икән тиен. Дәрәү. 27 тәнке. Әйдәгез, беренчеләр, һездән белән әңгәмәләшеп китәйек әле. Интернат хакында, әйдәгез, яраткан интернатыгыз. Мен интернатты Сәрмән урта мәктәбенең 7 классын тамамлагандан 8 класска килде 1970 елда. Ул вакытта безнең авылда бердән-бер генә курайсы бар иде. Ибраһим Алатай бит. Монда килһәм, мин яшь кенә малайлар курайлар шатырат уйнай. Шуны тик матур уйнайлар бит инде шулай мин аптырайм. Ул вакытта битне битүңәрәге эшләп килгән Виля Гелмеевна алып барайды бит инде. Беренче урында ала торган шундай. Ну, республика Өфө калаһында, ну, данлыклы гына бер коллектив була торган. Шуның өчен киләсәктә минең язмышымда, тормышымда билдәлегән шөгыльләр шул бию һәм Курай булды бит инде. Зур Алла хөрмәт белән Саҗид апай әдәбият укытучысының күз алдында тора, уның бик үзенчәлекле, кыю рәвештә кадерле методик алымнар белән алып барылуы һәр вакытта Саҗид апайның күз алдында тора бит инде. Шул уның да хезмәте дип уйлыйм инде. Мәктәптә тамамлагач мин Башкорт дәүләт университетының филология факультетына укырга индем бит инде. Шуңа биюсе филолог булып киттем. Интернаттың йондызлары була торгайны. Мин ул вакытта йондызларына керлек түгел. Вот парадокс кайда, әйе? Курайсылар нисек инде ул вакытта мына Азат Аитков уйнап утыра торгайны бер миштә генә шуна юлай гайни ди. Шул сорда бит. Зур рәхмәт Рифага, зур рәхмәт. Киткәс матур булды. Әйдә, рәхмәт итегез. Интернат менән минең тормышымны бәйле дип әйтә алам. Бер яктан мин сыгарылыш укусы булһам, икенче якта шул гимназияла эшләнем. 1970 елга сыгарылыш укусыһы 4 ел укыным. Мин Дамира Зайнулловна Баймиеваны әйтеп китерим, химия укытучысы. Нишәптер ул вакытта кала мәктәбендә без 7 класста, хәзерге 8 класс инде бер генә сирек укыгас, ортадан бездә химия укытылманы. Дәрес куела торган, без үзебез ултырып, үзебез үзаллы эшләй торгайнык. 8 класска Дамира Зайнулловна килде. Ул күреп тора бит инде 7 класстың программаһын без үтмәгәнбез. Дәрестә программаны бирһә, 8 класстың программаны бирһә, дәрестән һуң калдырып, безнең менән өстәлмә укый торгайны. Шул вакытта шул химия фәненә һөю уянгандыр инде. Башкорт дәүләт университетының химия факультетын укып беткәс, Хайбулла районына кайтып 19 ел эшләргә туры килде. 1997 елда Өфөгә күсеп килгәс, бер нимә уйламайынса, мин үземнең укып беткән мәктәп интернатына бардым. Ул вакытта Минеграй Нургалиевич Өметбаев директорына ул миңа карап торды, шулай эш буенча килгәс, гимназияны беткәнһең, тырышлык бар, рухлы тәрбияләнгәнһең дип, ул сразу эшкә алды. Белеп торалар. Шул гимназияла 20 ел эшләнем мин, шуның 11 елы директор урынбасары булып, моны эште калдырганга 2 ел хәзер хаклы ялдамын. Ай, афарин. Зур рәхмәт. Әйдәгез, рәхим итегез. Әйдә тыңлайбыз. Мин билет 8 еллык интернат школаларын, беренче интернат школаны беткәндән һуң, нисен дигәндә, агайым ошо гимназиягә укырга килде. Ул хәрби булып китте. Мин бәлки сагатан хәрби булырга теләгән бар. Все-таки бәлки сагатан бөтәле летчик, космонавт тем более что шуннан и унда нык белем биргәс, шул гимназиягә килдем. Укып килгәндә әйткем килә, бик рәхмәт күп кенә укытучыларыма, математика укытучысына Луиза Баян. Шу хәзер искиткес бер дәрестә 15 алырга була, 12 алырга була торган. Змарвалиевна географияны яратырга бик, туристик эшләр менән бик әләтле була торган. Физкультураны Равук Газизович, бөтәлем физкультураны. Бәлки сакта шул гимназия вакытында бигүгә йөреп алдым азрак. Матур хатирәләр, истәлектәр. Рәхим итегез, агай. Әйдә тыңлайбыз. Мин 1962 елда 7 класс беттем Түбән Көтүкөн авылында, Кырмыска районында. Аңа тиклем
Минең ике туган апайым Рашида Сайфуллина бүткәйне интернатта. Һәм ул әйтте әсәемә, мына шундай шәп интернат бар, Рәүф бир апай дигән. Шан мине бирделәр, һәм мин 62 елдан 61 елга тиклем 3 ел укыным. Ул минең бөтен гомеремә калды. Значит, шундай тәрән белем, шундай тәрбия. Мин һәр кемгә рәхмәтлемен. Шан мин Урал политехник институтын беттем Свердловск калаһындагы. Армияда хезмәт иттем һәм төрле эшләрдә һәм һуңгы 25 ел үземнең предприятием банкас фирмаһы белән итекләнем. Интернатка килгәч, минең уку көймәлем ярайы гына булган. Шуның өчен мин зур рәхмәт әйтәм үземнең һугыш ветеран укытучым Сәймиян абый Хәсәнов абыйга. Ул шул хәтле безгә төпле белем бирде. Менә интернатта мин бер дә калышмай укып алып китә алдым. Хөрмәтле уенчылар, хөрмәтле кунактар, менә безнең беренчеләр командаһына Рәми Варифтары кызларынан бик матур бер йыр бар. Әйдәгез, кызларны без тирмәбезнең түренә алкыштар белән сакырып тыңлайык әле. Һезгә күстәнәс. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Ис киткес мотор ярлана кыздар. Рәхмәт. Әйдә кызларны алкышлайык, кыздар. Шәп булды. Кайтып, хөрмәтле кунактар, безнең уен ошның белән адагына итте. Көтмәгәндә булды бу хәл. Көтмәгәндә булды бу. Тәнке хананык, тигез, дуслык киңде дип әйтәбез. Әйдәгез хәзер теләктәрегез, менә бүләкләрегезне күрәм каршы командага. Әйдәгез, уяктан башлап китәйек. Без беренче командаһына иң беренче сиратта һаулык теләйбез. Хөрмәтле апайлар, агайлар, безнең менән бергә булыгыз, гимназиябызга һәр вакыт килеп йөрисегез, безне онытмайсыз. Шулай да бүген без һезгә тагыла ошондай бүләк алып килдек. Безнең гимназиябызның футболкаһы. Бана бит. Һез булганыгыз өчен һезгә ҙур рәхмәт, һез безгә остаз булып торагыз. Мин бәләкәй сакта хыяллангайным, һеҙҙең менән осрашырға, ысынлап та, менә баяҡты ҡарайым бит, Риф Ғәбитов. Һеҙҙе ҡарап үҫтем һәм һеҙҙең менән хәҙерге ваҡытта бер уйында ултырыу минең өсөн бер ҙур мәртәбә. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Беренсән рәхмәт уйын өсөн һеҙгә. Бик оҡшаны, бик фәһемле булды. Һәм шулай уҡ мына һеҙгә лә ҙур рәхмәт, һаулыҡ теләйек иң беренсе. Беҙҙең гимназияға килеп йөрөгөҙ, сөнки беҙҙең балалар, беҙҙең сығарылыш уҡыусыларынан күреп, улар беренсенән тырышасаҡтар һәм шундай үрҙәргә тырышасаҡтар, кеше булырға тип әйтәйек инде. Һәм беҙҙең телевизор ҡараусыларға ҡурҡмағыҙ, беҙҙең гимназияға килегеҙ, уҡығыҙ, беҙҙә бик күңелле. Ҙур рәхмәт. Килегеҙ, әлбиттә.
Иң берсендә бәттәйсәнлек хаулык бітігізгелі. Біздің интернатыбыздың 75 yıllık tur tarixi бар бетінде шуның ғорланып ешәйік. Бірге алла берха. Шуның әлігі вақытта эшләп келген ұқтосыларға ижади оңыштар, ефәнлік хаулык, көрек ақыллы, білімлі балалар келіп тұрған тұлланған әр вақытта. Мына бүгінгі әдің арағында отырған яш қылмылан дегеттің күрі бізге бек шатлықлы, есіндеген ағалар шу дегім тәртіплі, тәбіғатлы, әм бәлімлі, әм антылышлы егеттер, әм интернаты бұд Алла берхаданын әр вақытта лашылай тұтайық. Әдің қолығында бетін ұқтықсылардың қолында, әм келесек бұғындардың қолында бетінде әхід 10-11 класты тамамлап біздің әрәтке қосыласақ бетін, біздің интернатымыздың сығарылышы боласақ бетін интернатташ болысы, солайық біздің бұғындар алышыны әр вақыт солай барғын алла бірға, солайықта біздің интернатта бүткен абайдарғызға таянып, яңы ұрдарға үлгісерге ябдан алла бірға. Рахмат. Арифа, бүләгіділер құрайтып кеттігер? Бүләгібіз біздің бар, әлбетті әдірленіп қойылған ашындай. Авиация институттың тарышлығымен әдірленген бүләктер біздің яш оқушыларға бек файдалы бүләкті ойлайбыз. 2 ел ғана гимназиянан кетем де, бүгін мына балаларды, өдім менен бірге ішлеген оқытушыларды менен ұсырашуыма тағы бек шатмын. 75-лі елі юбилейінде бүті ошы интернатқа бағылышлы кешілерді, өдім менен бірге ішлеген коллегаларымды, бүгін оқып жүрген оқытушыларды, бүті қосандыр сықыққан сығарыш оқушыларын юбилей менен құтлайым. Әбге барығызға лахаулық, бәхіт, оңыштар, ижады қоданыштар тілейім. Білімлі һәм ақыллы оқушыларды әзірлеуді бик зор тілегім. Рахмат өтігізге. Матур итеп оқығыз, анық фәндәрді яратығыз, техник вуздарға барығыз, һәм бизнесқа барыға қорқмағыз. Мына біздің барьер бар, қорқағыз, бизнесқа барыға қорқмағыз. Ол біздің республикаға керек, бүтін елімізге керек бизнесті эшлеу, қорқмағыз барығыз. Әлбетте. Оқу біткен оқушылар үшін біріншісі деген ассоциация бар. Оның председателі болып Гузайров Борис Медхатович. Шул ассоциацияға кіреуді тілейбіз. Несі кіріге екен? Сайтта бар. Рахмат, зор рахмат. Құрметлі қонақтар, құрметлі юбилярдар. Әлбетте юбилей болғасы бөлек болмай. Біздің де әзге әдірлеген бөлектәріміз бар олда бұл хабына. Серафимовский қаз мамығы фабриканан көрәгіз сондай матур, жұмшақ, көпіріп тұрған міндердер едеген алқышлап кетейік біздің бағысымызды һәм Башқұрт энциклопедия ғилми нәшрият комплексті мұнашындай энциклопедиялар, Зейнәп Биишева есіміндегі китап нәшриетінен ұшындай китаптар, әлбетте кескі үфі газетінен Гүлфия Паянбаева намына көрәгіз бөлектер һәм тағыла біздің яратқан сәйебіз, біздің ең файдалы сәйебіз, башқұр сәйі олда бұлға көрәгіз Боланут, Ишімбай районы Мақар урман салығынан еберген бізге ең тәмлі сәйдер, Ирдәр сәйі, Мүжәуир қадірәт сәйдәтедер оны, Иван сәйдәтедер. Һәм бұна ұшындай көрәгіз бұна туған илкәйімді данлайым деген бұнда 100 шағирдің өз тауышымнан язылған 100 шиғырыла хізге бүләкке. Шылайтып, байрам менән һеҙҙе юбилярҙар, интернатым, бар ҡанатым. Иҫәнлек, һаулыҡ һеҙгә. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, һеҙҙең менән хушлашам. Иҫәнлек, һаулыҡ, байрам менән әйҙәгеҙ алҡышлайбыҙ.